Dörtünci sentâbr mına bu qapıdan Nariman qardaşımıznı alıp kitkende Enver ağamız Narimanğa sual berdi. Balam, seni qapaycaqlarım, dedi. O künden bu insan yüregi qırılıp başladı. Amma Enver ağa büyükten büyük teşekkürler bildirmege kerek. Yatqan yeri cennette olsun, Allanıñ rahmetinde olsun. Milletimizge qaraman insan ketirdi bu dünyada. Men bellesem, Narimanda o dört hapshanede bugün sizler toplanğanıñızğa zerre qadar şübesi yoqtır edi. Amma yazıqlar olsun, soñki künde babasın ozğarıp olamadı. Amma lâkin bilsinler, olar bizim milletimizin bir vaqıt yeñip olamazlar. Men onı er vaqıt aytam, daa bir kere aytacam. Bizim küçümiz, bizim quvetimiz bizim birligimizde. Biz birlik olsaq, olar bizge bir şey yapıp olamazlar. Men daa bir kere Enver ağa yatqan yeri cennette olsun, Allanıñ rahmetinde olsun ve evlâdına bergen terbiyanı Allanıñ rahmetinde olsun da Enver ağamız elvida, elvida, elvida. Subhanakallahumma ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lafî husr illellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil hakkî ve tevâsav bis-sabr. Sadakallâhul azîm bi rahmetike ya erhamer râhimîn. Allah rahmet eylesin degenlerge Haq Tealâ rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.